وتوا نتعداو الجيني انفورماتيك. جيني انفورماتيك ما نسحقوش برشا باش نحكيو عليها، اما باش نحكيو على جيني انفورماتيك اون فيت في الليني كارتاج البوان دو فيو من لي بريزونطون تاع ليكول مسيو هيثم، وبعديك معنا خليل الجندوبي وزاد شكون ان توكا احلام السافي. احلام السيفي فوالا. مسيو هيثم موجود معنا. اي مرحبا. ومسيو هيثم نقدمه انا مسيو هيثم ميتر اسيستون ليني كارتاج واكس شيف ديبارتمون لافورماتيك. مرحبا مسيو هيثم، تجب تاخذ بارول. Merci beaucoup. Donc, est-ce que je peux partager une petite présentation Oui, vas-y. D'accord. Donc, je ne sais pas si vous avez la présentation devant vous. Est-ce que normalement en cours. C'est bon. D'accord. Donc, marhaba les étudiants potentiels, donc les futurs étudiants potentiels dans le cartage. Donc, je remercie aussi les membres du club pour l'organisation de ce webinaire. Donc, c'est vraiment une excellente idée. Donc, je suis là aujourd'hui pour présenter un peu le département génie informatique, puisque j'étais entre 2017 et 2020 le directeur de ce département-là. C'est mon collègue, M. Hossein Hermessi, qui a pris le relais, mais on travaille toujours ensemble en tant qu'équipe, mais toute l'équipe enseignante. Donc, إذا كان باش نحكيو اليوم دونك باش نحكيو علاش لازمكم تجيو ليني كارتاج. Aussi je vous dis ça, c'est que باقتناع مش c'est pas de la publicité, on n'y gagne rien. Mais donc je vous dirai pourquoi donc vous devriez choisir l'ENI Carthage. Donc je vais présenter le département génie informatique, mes collègues et mes étudiants donc ont déjà présenté les deux autres départements. Donc je commence par la formation. C'est une formation qui a 75% une science de l'informatique, c'est-à-dire les modules de base de l'informatique. Ensuite, il y a la science fondamentale à 11% presque, et les compétences socio-culturelles avec les soft skills et ainsi de suite à 14%. Donc, à mon avis, c'est une formation qui est complète, qui englobe tout. La composante sciences de l'informatique, elle est à 75%, et c'est ce qui fait de cette formation une véritable formation d'ingénieur. Ce n'est pas une formation pour les techniciens. Donc, déjà, on a une licence fondamentale avec le concours spécifique. Donc, et nous, on va former des ingénieurs et pas des techniciens. C'est quoi la différence entre formation d'ingénieur et une formation de technicien? Donc, ça se passe sur 3 années. Donc, la première et la deuxième année, on a 2 semestres sur 15 semaines. Donc, la première année ou deuxième année, donc ça se termine par un stage professionnel de 4 semaines. Donc en entreprise. Ou la troisième année, il y a un seul semestre avec 15 semaines, donc, et un stage de PFE aussi sur 15 semaines. Donc un projet de fin d'études donc, qui se passe à l'entreprise. Donc, la première année ou deuxième année, ça m'a un plan d'études, ça m'a des modules. Des modules fondamentaux, des modules techniques, des modules de langue, de communication. Ou ça m'a troisième année, il y a vraiment des modules qui vont compléter la formation ingénieur. Donc,
Là, comment ça se passe? On a, la troisième année, on a 11 modules obligatoires. On a option واحدة من اللي كانوا ثلاثة ولات option واحدة اللي هي système d'information intelligent avec 3 teintes. C'est pas vraiment des options mais des teintes. Je معناتها on a 6 modules de choix. Donc les étudiants ils vont choisir 6 modules optionnels. Donc 2 modules par teinte. Je معناتها يختار 2 modules من réseau, 2 modules mais système embarqué ou 2 modules mais système d'information parmi plusieurs modules sur le réseau, système embarqué ou système d'information. Bon. Juste, on ne voit pas le défilement des diapos. C'est vrai? Oui. Bon. Voilà. Là, c'est bon. C'est bon? Ah, c'est bon, Imen? Oui, oui. D'accord. Donc, il y a 11 modules obligatoires. Donc, c'est du tronc commun. Il y a وثم 6 modules optionnels. Donc 6 modules هذوما كيفاش عندنا 3 teintes اللي هما الريزو IoT donc au système embarqué au système d'information. Les étudiants ils vont choisir 2 modules de chaque teinte. Donc par exemple, ils retirent 2 modules mais le réseau parmi 5 ou 6 modules suivant les modules qui sont présentés par les enseignants. Ou ces modules-là sont des modules qui généralement qui suivent la demande du marché. Donc, autant je trouve la spécificité par le plan d'études, par les cartage et le plan d'études, la formation une formation qui s'adapte facilement au marché, à la demande du marché. Donc, le secteur de l'emploi, vraiment, vous pouvez travailler dans n'importe quel secteur d'emploi. Et ça, si je vous dis ça, c'est par expérience. Je في السيكتور de l'automobile, في الفينانس, في السيكتور médical, في المultimédia, في الconsulting, ainsi de suite, في الsécurité. Donc, il y en a vraiment donc, dans tous les domaines. Vous pouvez travailler dans n'importe quel secteur. Donc, pour la formation, الحاجة الباهية في الانكارتاج اللي l'école peut faire comme plusieurs certifications, c'est-à-dire des vouchers de certifications qui sont gratuits. Donc, le Cisco, la certification réseau et le CCNA, من 1 حتى 4. L'LPI, c'est une certification pour le système d'exploitation Linux. Il y a plusieurs certifications en partenariat avec des industriels qui m'a Huawei. Donc, les بتبدا من العام الجاي avec la certification par cybersecurity ou l'intelligence artificielle. IBM déjà, donc la certification d'intelligence artificielle et de développement mobile, TOEIC, ainsi de suite. Vraiment plusieurs certifications et l'école تعطيهم gratuitement les étudiants. Donc, on a beaucoup de partenariats avec les industriels. Où le contact avec les industriels, il va se passer dès la première année avec les visites des sites, les visites des entreprises. Donc, on a acquis un bus, voilà, les cartages un bus. Donc, les étudiants, un groupe d'étudiants, ils ont une journée كاملة في les entreprises. On a des journées portes ouvertes, malheureusement. ما صارتش برشا في الوحدين هذوما على حكايه الكوفيد mais ça va revenir inchallah. Les journées portes ouvertes تجي entreprise donc تعمل formation les étudiants يصير الكونتاكت مع les étudiants يحكيوا يشوفوا شنو comment ça se passe ainsi de suite. On a les stages d'été, on a le forum d'entreprise annuel donc il est vraiment donc avec la dernière version voilà donc une ampleur كبيره برشا donc ولا معروف على الاخر. وثم les projets de fin d'études تنزيدوا نحكيوا عليهم شوي. Donc on a beaucoup de partenariats, de conventions de partenariat avec les entreprises. باللي باش نقول لكم اسامي نتاع les entreprises donc باش ننسى اسامي il y a beaucoup liste هذه elle n'est pas à jour. Donc maintenant نجيو للحاجه اللي اكثريه les étudiants اللي حاضرين واللي عداو عامين بريبا donc جاو حاضرين عليها اللي هي pourquoi il faut choisir l'énicartage et notamment le génie informatique, c'est-à-dire
علاش لازمكم تمشيو جيني انفورماتيك وفي ليني كارتاج. دونك باش نقول لكم انا بيدي نتبع الكورسوس نتاعكم. دونك عديت عامين بريبا، دونك بريبا مونفلوري، ومن بعد عملت انسي. Et je vais vous dire, je vais pas vous conseiller d'aller vers l'ANSI, mais vers les cartages, et je vous dirai pourquoi, malgré que un ou l'ANSI. Donc, أول حاجة c'est la position géographique. Donc, l'Unicartage elle est accessible. Donc, le transport, في كل شيء. وأهم من هذا هي elle est proche des entreprises. موجودة في السنتر نتاع les entreprises. مسيو سامحني باش نقص عليك كاين الشرقية، البول تكنولوجيك الغزالة واللاك. مسيو هيثم. Donc, c'est une jeune école d'ingénieurs, mais on a déjà notre image de marque. Et ça, c'est pas à moi de vous le dire, mais les entreprises pourront témoigner de ça. Donc, on a un programme d'études qui est récent. Donc, un plan d'études qui a été mis à jour récemment. On a une réforme qui répond aux exigences technologiques et industrielles nationales et internationales. Donc, j'ai des experts de l'industrie avec les enseignants. Donc, on a صلحنا le plan d'études باش ينجم يجاوب للدوموند نتاع المارشي وشنو هما les entreprises طالبين. Donc, un corps enseignant qui est majoritairement jeune. C'est pas مش معناتها راهو les enseignants الكبار خايبين، اما les enseignants صغار sont motivés, ils sont à jour, ils suivent la technologie et donc je vous garantis que nos enseignants majoritairement sont des enseignants très très compétents. Un corps administratif et ouvrier majoritairement volontaire et dévoué qui m'a compté les témoignages par les étudiants. Ensuite, donc concernant la vie associative et estudiantine de l'Unicartage, c'est vraiment une vie associative très très dynamique. Les clubs sont très très actifs, les étudiants sont très motivés et très actifs. Donc, قاعدين ينظموا كل عام des événements d'une très grande ampleur, qui m'a le forum, qui m'a les hackathons. C'est du jargon pour dire compétition en informatique, ainsi de suite. مسيو هيثم تسمع فيا؟ مسيو تسمع فيا؟ Oui. قبيله كان فما بروبليم نتاع الديابو مش قاعد يتعدى ونحن نحكيو معك وانت برا ما سمعتنيش. توا سافا؟ سافا انت في ديابو 10 توا؟ في ديابو 10 برشا تعديت مش تسمعوا فيها؟ سي با كنت بلوكي في الديابو 5 يظهر لي ولا 6 اما قاعدين نسمعوا فيك معناها وفيك. D'accord. Donc, concernant maintenant le plan d'études et la formation, donc c'est une formation qui est vraiment à la pointe de la technologie qui est demandée par les entreprises. On a une nouvelle réforme en 2020. Donc, une composante data science et intelligence artificielle. Donc, une très grande composante de data science, ce sont des domaines ou bien des skills qui sont très demandés par les entreprises. Donc, les entreprises sur de la recherche et développement, ils préfèrent les étudiants de l'Unicartage. Par exemple, Talent, par exemple, il y a tout un département de recherche et développement. أكثرية les étudiants اللي يتخرجون في الPFE, mais l'Unicartage علاش خاطر notre plan d'études fait une très grande composante data science et intelligence artificielle. On a une accréditation qui est prévue en 2022 et on a le budget alloué pour ça. Donc, c'est une formation qui est vraiment à jour et c'est une très très bonne formation. Les débouchés de la formation de l'Unicartage, donc, on a surtout la formation terre, c'est-à-dire les 5 semestres. Donc, fin النجم نمشي. Donc, déjà pour le PFE, donc, نحكي الpériode surtout اللي قبل le Covid. Donc, on avait كل عام entre 30
et 40% de PFE qui se passent à l'étranger. Donc, c'est-à-dire en Allemagne, en France, في الكندا, حتى في الشين, où j'ai eu un PFE في Luxembourg en 2016, je crois. Donc, un taux de chômage négatif. Je m'arrête un taux de chômage négatif. La demande du marché, elle est plus que l'offre. Donc, que ce soit sur le plan international ou sur le plan national. Donc, vous n'aurez pas, donc d'ici 10-15 ans, vous n'aurez pas de problème de chômage dans l'informatique. Encore moins les ingénieurs informatiques et les cartages. Donc, une employabilité de 100% de nos élèves ingénieurs et les donc, on est en train de suivre les ingénieurs où à 100% ils sont en train de travailler. Enfin, mais je que les PFE, بالعكس ساعات يجيني étudiant يقول لي monsieur عندي 2 PFE وحاير أنا نختار. Donc là, donc c'est vraiment un avantage. L'image de marque de l'Unicartage fait l'informatique, elle est vraiment au top. Donc on a beaucoup de partenariats, donc beaucoup de conventions avec des entreprises sur l'échelle nationale, mais aussi sur l'échelle internationale, comme par exemple la société Congiv en Allemagne, les jets des étudiants en PFE. On a déjà des anciens qui travaillent à Congiv, donc beaucoup de partenariats. La double diplomation avec Polytech Angers, donc les étudiants qui ont première année ou deuxième année, c'est une petite sélection de des entretiens. Donc il y a entre 5, c'est suivant l'année, entre 5 et 8 étudiants qui vont terminer leur cursus Polytech en Angers. Donc là, ils auront un double diplôme, c'est-à-dire diplôme de l'Unicartage ou diplôme de Polytech Angers, en suivant un seul cursus. Et encore, on a des modules complémentaires en troisième année. Notre formation parmi les formations les plus flexibles. On a des modules complémentaires qui sont محطوطين في le plan d'études, mais ما عندهمش SMI. Donc, كل عام تطلع par exemple une nouvelle technologie, on va intégrer cette technologie dans les modules complémentaires. Donc, sans passer par une réforme, sans passer par une demande legit. Donc, ce que les autres écoles ne peuvent pas faire. Donc, l'astuce c'est dans les modules complémentaires, comme je te l'ai dit, qui fait la formation par l'Unicartage. Donc, nous avons une salle Macintosh. Donc, pour les écoles publiques, comme je te l'ai dit, fait l'Unicartage. Nous avons 3 Fab Labs, une salle 4C relax avec des poufs, une table ronde, des postes qui est accessible pour tous les étudiants, une salle de sport qui sera très prochainement équipée avec un équipement sportif. Donc, je vous assure qu'il y aura aussi une ambiance amicale entre étudiants et profs. Donc, nous travaillons avec l'administration sur les soft skills et nous avons, dans le conseil scientifique, on a le statut de l'étudiant entrepreneur et les quelques étudiants en troisième année, ils n'ont jamais créé le start-up. C'est ça. Donc, j'espère que je vous ai donné envie d'intégrer l'Unicartage et surtout le département génie informatique. Et maintenant, je vous remercie pour votre attention. Merci. نهلا فما الميكرو محلول كان تسمع فيا. الميكروات. نهلا بن عمار ميكرو محلول. ميرسي مسيو هيثم على الانترفونسيون تاعك. يعطيك الصحة على البريزونطاسيون. جوست معناتها باش تعديو الانفيتي من بعدك نعملوا كيستيون ريبونس روبريك في اخر سبيسياليتي بالكل. تو قاعدين نلموا في لي كيستيون. خليك معنا. باهي توا باش نمشيو لأحلام. أحلام معنا. أي عسلامة نسكول عسلامة مسيو. أحلام étudiante informatique. D'accord, merci beaucoup Khalifa.
Donc, d'abord, je remercie I3E pour cette très bonne initiative. Un grand bravo pour vos efforts. On a besoin les filières. Donc, je vous remercie Zeda à l'invitation. Bon, rapidement, je suis Ahlem Sefi, je suis élève ingénieur en deuxième année, Inch'Allah passe troisième année, en informatique. Je suis actuellement, je fais un stage en data science avec Cognera. Je suis un AI instructor à Goma Code Manza 5 et la vice-présidente du CI Manouba. Brièvement, je vais monsieur Razouani معناتها وراكم grosso modo شنو معناتها le programme الحاجات الباهيين تنجموا تاخذوهم كي تدخلوا لاني كارتاج etc. De ma part انا زاد نحكي لكم اكثر على البروغرام. Donc je partage mon écran. كما كان دونك يحكي مسيو غزويني مانيش باش نقول لكم ريالمون معناتها يجي ولا كونكريتمون يجي ويقراو في لينيكارتاج وحدكم باش تقتنعوا اللي هي elle est équivalente et même meilleure que beaucoup d'autres écoles concurrentes. Juste je vais mettre le point donc على البروغرام نتاعنا باش نقول لكم كيف ما معناتها مسيو برهومي عمل فيديو زاد à la filière informatique, je vous conseille de la voir sur Enicar Talks. أنا زاد لهنا نحب نحكي côté étudiant شنو قريت وشنو الحاجات اللي عطتهم لي لينيكارتاج في الفيليère informatique. Donc honnêtement, je trouve les programmes en informatique تساعدوا بما دخلت لقيت une nouvelle réforme تبدل البروغرام et vraiment il est assez riche et polyvalent. Donc déjà في première année كيما لهنا تنجموا تاخذوا des captures écran شنو نقراو des bases على la programmation avec C ou C++, نقراو زاد l'algorithmique et هذايا نحكي في les deux semestres معناتها en première année الكل في الكل تخرج تعرف C++, l'algorithmique, les différentes notions et tout, l'orienté objet, les structures de données وكل شيء. بالنسبة توا هذه البروغراماسيون بالنسبة tout ce qui est développement, donc نركزوا على tout ce qui est des fondements تاع développement web tels que HTML, CSS, JavaScript, هذوما الكلهم يصيروا avec des travaux pratiques et des projets concrets اللي يخليوك tu pratiques الحاجات اللي تعلمتهم. كيف زاد نلقاو في الباز دو دوني نتعلموا ال SQL avec des travaux pratiques, avec des projets في آخر السمستر. وفي الريزو زاد فما des fondements de réseau dès la première année باش تتعود بلي نوسيون دوكم والحاجات هذوما الكل باش يعاودوا يرجعوا لنا في الدوزيام اني avec plus de détails ويكونوا افونسي اكثر. واوتر حاجات اللي هما ياسر مهمين على الاخر كيما اللوجيك فورميل العباد اللي باش تعمل داتا ساينس وكل وسنين مش عرفت قيمتها اللوجيك فورميل والكونسيبسيون. بالنسبه للدوزيام اني دونك بالنسبه للدوزيام اني كيما قلت لكم جوست باش تكملوا تقراو الحاجات اللي على البروغراماسيون. دونك فما حاجات باش تكملوا فما حاجات جديده باش تتزاد. دونك في البروغراماسيون باغ اكزومبل باش تدخلوا مع جافا اكثر وباش تعملوا عليه دي بروجي vous allez manipuler les notions معناتها جافا. الحاجه اللي باش تحضركم من بعد باش تخدموا معناتها سبرينغ وباش تخدموا الباك اند بسبرينغ. باش تعملوا دونك جافا باش تقراو زاد الالغوريثميك افونسي اللي هو مهم برشا. بالنسبه توا للديفلوبمون عندنا لونغولار وسبرينغ بوت اللي هما بالرسمي حاجات دي تكنولوجي اللي جديده ومهمه برشا في الدومين نتاعنا. كيف دونك بالنسبه للباز دو دوني باش نعاودوا نرجعوا لها مي افيك ان نيفو افونسي. للعباد هما شنو معناتها هما كيما يلوغ دي فونيتر على بوكو دو دومين. دونك من كل حاجه باش يعطيك شويه كيما لهنا معناتها غير مانيش باش نقعد نقرا كل شيء على كل حاجه باش يعطيك شويه اي سي ا توا دو شوازير انت وين تميل اكثر انت وين شنو تحب تمشي اكثر. Donc, je vous conseille déjà de consulter le programme sur notre site. Sinon, إذا كان ما لقيتوهاش ولا أي حاجة تنجموا تكونتاكتيوني أنا ولا تكونتاكتيو I3E نعطيهولكم. فوالا دونك كيما تشوفوا لهنا البروغرام بالحق ينطق وحده. ديجا دي لا بروميير اني تنجم تدبر ان تري بون ستاج سوا في الديفلوبمون سوا في الداتا ساينس كينك مغروم بيه وتتعلم وحدك. ديجا بيرسونيلمون ما بروميير اني في الداتا ساينس دوزيام اني في الداتا ساينس كيف نعرف برشا توا من البروميير اني ولاو فاسيلمون يديكروش ان ستاج شي تالون شي اكستامبلكس زاد كيف سيرينها ميمي تبارك الله عليها. دونك
فما ديفلوبمون il y a معناتها كل شيء موجود كما قلت لكم تعطيك من كل حاجه شويه et c'est à toi de choisir et de fouiller encore plus des détails de fouiller encore plus معناتها في الدومين اللي انت انتريسي بيه اكثر واكثر معناتها. بالنسبه دونك لي سوفت سكيلز فما الكلوب اللي جو فو كونساي على الاخر مش جوست تمشي تقرا وتاخذ لو كونتوني هذاك اللي معناتها حل بوكو دو بورت راكي تعرف عباد تتحلك بوكو دو بورت او ميم طون. بيرسونيلمون سي غراس او كلوب وصلت للنيفو هذايا فما برشا عباد عاونتني باش ناخذ للنيفو هذايا. اونيتمون كان مشيتش نعرف لي كلوب ما كنتش نحكي مع معناتها ندخل ونخرج ونحكي مع عباد اكبر مني واكسبيريمونتي عليا وكل شيء راني مانيش اوسي هكا معناتها في النيفو نخدم ديتا ساينس في النيفو هذايا اليوم معناتها. دونك وان اوتر كونساي دونك بالنسبه للكلوب كونوا اكتيف معناتها ما تسكروش على رواحكم كما قلت لكم. نعرف بريبا راهي نوع والليكول دانجينيور راهي نوع دونك سي اون اوبورتونيتي بالنسبه لكم انتوما. ولي كلوب نتاعنا راهم تري تري اكتيف il suffit juste معناتها باش تمشي وتكون حاضر وتحضر معاهم كل شيء pour bénéficier من الحاجات اللي يعطيوهم الكل وتكون معناتها اكسل حتى فيهم وتكون ريماركابل الكل. وان بيتي كونساي زيدا ننصحكم نصيحه بالرسمي مهمه برشا بون سي بون بالنسبه للبريزونطاسيون. ne négligez pas les langues surtout l'anglais راهو مهم برشا. تنجموا تسالوا اي انجينيور يقول لكم راهو السر في الحكايه الكل راهو الانجلي. كان بالرسمي vous voulez exceller في الانفو كل vous devez maîtriser l'anglais وتحكيوه بالكدا وتفهموه بالكدا. دونك هذا ستان كونساي خاطر نشوف من اصحابي كيفاش بتاتخ ما يحضروش برشا وكل اما لي سي امبورطون ديجا في لي كرتاج نقراو برشا انواع نتاع بزنس انجلش التكنيكال انجلش برشا انواع حسيلو ونخدموا عليهم دي بريزونطاسيون اللي هما يخليوك معناتها كونكريتمون تو براتيك البابليك سبيكينغ وتولي عندك اكثر ثقه باش تحكي قدام الببليك وكل بالانجلي وتتنحى معناها التراك هذاك الكل. Donc, je vous conseille, ne négligez pas les langues, c'est important. Ou voilà, ما نعرفش كي عندكم أي question بالنسبة لي تنجموا تسألوني. Sinon, كان نعرفش كان خليل لهنا, il veut prendre la parole. Merci Ahlé pour votre intervention. يعطيك الصحة. وعطاتكم فكرة كبيرة على البلان دوتود في الانفورماتيك شنو باش تقراو عام الأول والعام الثاني. وكما حكيت احلام بالحق معناها من توا ننصحكم تخمموا معناتها باش تدخلوا رواحكم وتنتجريوا رواحكم في وسط الكلوب. راهي اوبورتونيتي طياره على الاخر تعلمك كيفاش تعمل كوميونيكاسيون كيفاش تحكي مع العباد ترافاي ديكيب حسيلو سوفت سكيلز الكل تلقاهم غاديك. امبوسيبل القرايه تعلمك حاجه كيما هذه قرايه جوست صحيح معناتها ما تنجمش تاخذ كامل الدبلوم ولازم الفورماسيون اما راهي سوفت سكيلز هي من بعد اللي باش توصلك هي اللي باش تعمل ديفلوبي لك لي كومبيتونس نتاعك. وباش ونمشيو توا لخليل جندوبي. خليل جندوبي étudiant informatique entrepreneur زاد. خليل جندوبي l'un de success story نتاع ليني كارتاج في الانفورماتيك. مرحبا خليل. Merci Khalifa. Donc je me présente, Mohamed Khalil Jandoubi, élève ingénieur en deuxième année, post troisième année à l'ENI Carthage, fondateur de WeDream, CTO في Tecodi, وقاعد نحضر في notre projet Digitalise. Donc اليوم قبل ما نبدا نحكي نحب جست نقول كلمه نسيتها احلام اللي في البروميير اني نقراو جيني لوجيسيال. الحاجه اللي لا ماجوريتي دي زيكول يقريوها في التروازيام اني اكسيتيرا اللي هي تخليك تعرف برشا حاجات على كيفاش تعمل لي لوجيسيال ولي زيتاب ولي ميثودولوجي واللي هي سي تاناتو باش هكاك تعمل تيستاج سورتو في البروميير اني كان تحب تخدم ما تكونش جوست ان اوبسيرفاتور. اليوم الحقيقه نحب نحكي حكايه قبل ما نحكي كل شيء اللي هي نهار ريزولتا الكونكور ونهار ريزولتا لورينتاسيون كي جات لاني كارتاج وليت نبكي خاطر قلت ايكول معناتها ضعيفه وكله حبيت نجيب ما خير. بعد ما قريت فيها شهرين ثلاثه وتعرفت على عباد اسوافي دونتربرونيا عباد اسوافي دو سوكسي عباد تحب توصل وليت نقول كو سيتي لا ميور شوز اللي صارت لي في حياتي اللي
جبت لو رون اللي خليني ندخل في ليني كارتاج مش في نوتر ايكول دانجينيور تقري انفورماتيك. دونك ليكول نتاعنا فيها حاجات طياره على الاخر في البلان ديتود اكسيتيرا. الحقيقه مسيو غزواني واحلام حكاو على كل شيء، ما خلوا لي شيء عليهم. فما اون ماتيير انا ما نحبهاش هي شو اسمها في البروميير اني نقراوها والتوا فهمت علاش نقراو فيها ديجا، اللي هي والله نسيت اسمها سيمي كوندكتور صح. ميرسي احلام. دونك الحقيقه لاني كارتاج تلمو تعطيك كل شيء، تخلي لك وقت فارغ انك تنجم تو اكزيرس اللي تعلم فيه. الحقيقه انا هاني نقرا، خليت ما بروبر سوسيتي، مشيت سي تي او في سوسيتي اخرى، خدمت بور 6 موا كونسلتون في اون ستارت اب، وقاعد نحل في تخوازيام باش تعرف اللي عندك الوقت تعمل كل شيء كي تحب تعمله. دونك انا اللي نجم نقوله لكم هو فونسي، فوز توا دي ستوديون، عندكم الوقت، عندكم كل شيء معناتها باش تنجحوا. الحاجه الوحيده اللي قاعدين معناتها تنجموا تضيعوها هي الوقت، اما اي وقت ضيع سي اون اكسبيريونس كاني. ليشيك ما نخافوش منه. الحاجات اللي باش تعاونك في ليني كارتاج هي اللي يعطيك برشا فرونسي برشا انجلي. نقريو زدنا تو سكي ايكونومي، لا تيوري دي زورغانيزاسيون اللي تخليك تعرف شنو النوع تاع السوسيتي اللي تحلها، تعرف تعمل كونتابيليتي. والله سنة اول مره نعمل كونتابيليتي نتاع السوسيتي نتاعي وحدي، مش نجيب ان كونتابل غراس اللي قريته في ليني كارتاج. وبالحق فما برشا حاجات من المانجمنت. Vous ne pouvez pas savoir قداش la formation elle est complète. الحقيقة أنا je suis pas fan de réseau جملة، أما j'ai appris إنه نهار من نهارات تستحق الريزو اللي قريته في الريزو في البروميير و دوزيام سيمستر تاع دوزيام اني مش يصلح لي حتى كان مش اليوم يصلح لي غدوة. Donc avoir une formation aussi polyvalente ça ne peut être que un avantage، خاطر باش تحل لكم بيبان اخرين. حتى حاجه ما تعرفهاش في روحك اليوم نجم تلقاها في روحك غدوه. انا واحد من الناس اول دوزيام اني نتاعي جو ديتيست تو سكي انتيليجنس ارتيفيسيال وكل. اليوم نعمل في ان ستاج افيك لانتيليجنس ارتيفيسيال، رغم اللي انا معناتها خدمتي جينيرالمون في الديفلوبمون ويب. معناتها غراس سيت فورماسيون نجمت نحل باب اخر في حياتي اللي ما عمري كنت نحله وحدي. Donc, foncez, مرحبا بكم في ليني كارتاج، وإن شاء الله vous y trouverez tout ce que حاجة اللي تحلموا بهم الكل كوا. و je suis là pour répondre à toutes vos questions مع أحلام ومع مسيو غزواني. ميرسي خليل على الانترفونسيون تاعك، يعطيك الصحة. بريسك لي زانفيتي ثلاثة يعطيكم الصحة الكل، بريسك عطيتوا ليدي كاملة معناها على فورماتيك، كوتي فورماسيون، كوتي الكونديسيون تاع القرايه، البلان دوتود، الافاق تاع الخدمه من بعد، معناها برشا حاجات انتريسونت. جو ريماركي انتم ما سالتوش برشا، فازي يسالوا معناها الحق ما تحشموش. حتى فوكال عملوا بلس نعطيكم اسالوا فوكال ديريكتومون من غير ما تقعدوا تكتبوا. عندنا خليفه فازي خليفه كان نجم نقول حاجه en attendant يجيو لي كيستيون. اي بيان سور فازي هادي. نحب نزيد معناتها على لي سبيسياليتي الكل. معناتها نحب نقول انه سورتو الفورماسيون دي لونغ كما قال خليل، تيوري دي زورغانيزاسيون اكسيتيرا، بعد ان تعلمك لي تيب معناتها دي زورغانيزاسيون ولا سار الساس اكسيتيرا، تعلمك ديجا لي استراتيجي اللي تخدم بهم اكسيتيرا. ولي لونغ نحب نقول انه لي دي اس نتاعنا في ليني كارتاج يكونوا اورال، دي بروجي، دي بريزونطاسيون، هي حاجه بلوس تسمى ليكول نتاعنا، انه ما يكونوش اكري. نحب نقول زاده انه لا فورماسيون دونجلي عندنا في ليني كارتاج هي بريباراسيون ليكزامان نتاع التويك، وما عندناش فرونسي، ما نسميوهاش لا ماتيير فرونسي، نخدموا تو سكي بروفيسيونيل، معناتها كيفاش تلوج على ستاج على خدمه، كيفاش تعمل دي زيميل بروفيسيونيل، كيفاش حاجات هذوم الكل بروفيسيونيل، معناتها ناخذوهم من الفولي بروفيسيونيل اللي باش نستحقوه احنا كدي انجينيور. فوالا. يعطيك الصحة. هديل بنت كلاسي بريمير اني باس دوزيام، وبريزيدونت لوي في اللي تروازو.
وتقرا جيني اندستريال معايا. حسيلو كما قالت بالرسمي معناها الفرنسي والانجلي عندنا نحن هوني في لينيكارتاج ماهيش ماتيرا كيك حاجات تاع كوميونيكاسيون سيت اون بريباراسيون للديلف والتويك نهار اخر. وانتم تعرفوا الديلف والتويك والنيفو نتاع لي لونغ راهم امبورطون على الاخر من بعد في الفي بروفيسيونيل ديجا بريسك من الحاجات الويله اللي راهم. وكما قالت معناتها حتى الدي اس نتاع الكوميونيكاسيون كو سوا انجلش بروفيسيونيل ولا الكوميونيكاسيون يعطيك معناتها السوجي تابعين قرايتك. مثلا تقرا جيني اندستريال يعطيك بروبليم تاع اندستري ولا يعطيك تعرفش هنا ريفولوسيون اندستريال حاجات كيما كيكا منها تتعلم حاجات في وسط قرايتك ومنها تعرف كيفاش تعمل كوميونيكاسيون. تتراو عام الجاي ان شاء الله كان جيتوا بحثينا بالرسمي وزالي ديكوفري برشا حاجات. سينون نمشيو للكيستيون به. بربي خليفه ثم اون كيستيون كونسيرنون لي اوبسيون اللي سالتها ميسا وزاد هكا ولا ميسا لي فيليير. وي ميسا بن عثمان. بالنسبه لي اوبسيون في لينيكارتاج كانوا عندنا 3 اوبسيون مي في الريفورم الجديده شنو عملنا؟ بدلنا رجعنا اوبسيون واحده اللي هي سيستيم دانفورماسيون انتيليجون. دونك لهنا شنو عملنا؟ كان قبل عندنا شنو عندنا ريزو عندنا سيستيم دانفورماسيون سيستيم امباركي بويسكو الدوموند نتاع المارشي مشات اكثر في لي سيستيم دانفورماسيون في الانتيليجنس ارتيفيسيال باش ما نظلموش دي ستوديون ولينا عملنا اون سول اوبسيون اللي هي سيستيم دانفورماسيون انتيليجون اللي فيها داتا ساينس وانتيليجنس ارتيفيسيال بالباهي. اما شنو قعد ثم ديتانت معناتها دي موديول اوبسيونيل يختاروهم لي ستوديون من الريزو ومن سيستيم امباركي ومن سيستيم دانفورماسيون ديفلوبمون معناتها. دونك لهنا كي باش يخرج الانجينيور انفورماتيك من لينيكارتاج باش يخرج افيك ان ديبلوم نتاع انفورماتيك ما فماش حتى مونسيون نتاع اوبسيون. دونك سوف كو لهنا باش يخرج ان انجينيور ديفلوبور avec des compétences في data science ou l'intelligence artificielle. لهنا pour la question est-ce que la filière informatique ماهيش نفسها في les écoles d'ingénieurs لا c'est pas la même chose. Le plan d'études ou la formation تفرق. Par exemple ما نعرفش انا نسمي par exemple les NISO اللي هما الفورماسيون تاعهم اكسي اكثر على les systèmes embarqués. Donc احنا كانت عندنا option système embarqué mais توا on a décidé que la demande de marché la demande du marché أكثر ماشية في tout ce qui est intelligence artificielle, data science, développement في G2E. Donc on a changé باش نتبعوا demande du marché. وهذاك علاش أنا l'ingénieur اللي متخرج l'ingénieur informatique اللي متخرج من لينيكارتاج il est في l'employabilité خير من d'autres écoles. ميرسي مسيو هيثم. فما كيستيون اخر زاده جهاد سلمي قال وقتاش نختار اما سبيسياليتي نجم ناخذها باغ اكزومبل داتا ساينس انتليجنس ارتيفيسيال سايبر سيكيورتي ديفلوبمون ويب لازم يكون عندي فكره عليهم ولا جهاد ماكش باش تختار في لي زوبسيون انت هكا ولا هكا باش تقرا داتا ساينس وانتليجنس ارتيفيسيال وسايبر سيكيورتي وديفلوبمون ويب هذوما الكل سي ان ماست معناتها لازم انجينيور انفورماتيك يقراهم. دونك بالنسبه للفورماسيون دونك ثم دي موديول كيما لي موديول اللي قلتهم انت ديجا الكل سي سون دي موديول اوبليغاتوار. واضح. جوست نسرين زوميتا قالت شنو هو السيستم امباركي نجم جاوبنا مسؤول. دونك لي سيستيم امباركي سو سون لي سيستيم اللي امباركي معناتها نعرفش انا جو دون ان اكزامبل باغ اكزامبل لي سيستيم اللي embarqués على les robots. Ce sont des systèmes informatiques qui sont embarqués. On passe par des cartes spéciales comme la carte Raspberry pour transférer le logiciel sur le robot, par exemple. Donc ça, c'est un exemple de système embarqué. Il y en a plusieurs applications في médecine. Donc c'est ça les systèmes embarqués. ميرسي مسيو هيثم.
به إشراق بن عليا قالت اسكو الكلوب هما اللي يعملوا لك انك تعمل لي بروجي. انا نقول لك الكلوب بون سينون انت والانجاجمون تاعك معناها فما عباد يدخلوا الكلوب جوست قاعدين راكشين برا. اما بالحق حتى في القرايه ولا في اي حاجه في الدنيا معناها سينون الانجاجمون تاعك. كان انت معناها جاي تدخل الكلوب وتحب تخدم وتحب تعطي لو بلوس في الاخر راهي معناتها باش ديفلوبي روحك ماهيش بلوس الكلوب اكثر ما هو بلوس لك انت. كل ما ديفلوبي روحك كل ما يكون الانجاجمون نتاعك اكثر في وسط الكلوب كل ما ناكد لك اللي انت باش تلقى روحك معناها ديفلوبي خير. وانا عندي انا الكلوب هما الباسيسيون من القرايه الحكايه البازيك هكاك تشوف في حاجه تيوري للحكايه الريال قاعد تخدم مع عباد وفما وراهو الكلوب هو معناتها في الاخر يجمع برشا عباد مع بعضهم وكل واحد باش يحكي على الاكسبيريونس نتاعو وباس فما كل واحد عنده باك جراوند مختلفه على الاخر وديما باش تستنفع. دوكو تلقى روحك معناها طورت روحك برشا كوتي تكنيك وكوتي سوفت. مش كان كوتي سوفت كهو راه بخلاف كوميونيكاسيون تحكي مع العباد وجيستيون ديكيب ترافاي ديكيب والكل باش تلقى روحك حتى في الحكايه التكنيك. بار اكزومبل نحن في ليتر وازو هوني قاعدين نعملوا في لي فورماسيون هارد سكيلز معناتها حتى عندنا برشا برانش مثلا عندنا سي اس اللي هي كمبيوتر ساينس عندنا الراس اللي هي روبوتيك بي اس والوي زاد وذوما الكل معناتها نعملوا فيهم دي فورماسيون ويجيبوا عباد معناتها اوت ليكول عباد يخدموا دي انجينيور ولا تلقاهم حتى مازالوا دي ستوديون يعطيوك فكره على الكوتي تكنيك ومنها هكاك الكوتي سوفت والهارد مع بعضهم يخلق لك انت باش تعمل بروجي تجي تعمل برشا حاجات. باهي اسكو تشاركوا في التي اس تي سي بي سي تي سي بي سي دائما نعرفوش كيف ما واحد يعرفوا خليفه جو كخوا كو احلام ديجا ممبر في الدي سي معناتها بوتيتر تنجم تجاوبهم على لي كومبيتيسيون ولا سي اس ولا حاجه هكا. En fait, نجاوب انا TCP c'est une compétition تاع résolution de problèmes algorithmiques ولا عندنا عباد شاركوا اما معناها حابين نحلوا ان كلوب اما في الاخر فما لي 3 سي اس قالوا هما الاكثر باش يتلهوا بالفازات كيما تي سي بي سي. واضح. مدام كامون قال زاد il y a aussi le PEEC pour l'étudiant entrepreneur de Carthage pour promouvoir l'esprit entrepreneurial des étudiants et favoriser leur initiative innovante. باهي ما عندكمش دي زوتر كيستيون فازي ما تحشموش مازال عندنا وقت لي كيستيون فازي. سينون كان فماش دي زوتر كيستيون نمشيو للسبيسياليتي ميكاترونيك باش نعطي مثال شويه وقت بتاتر فماش دي كيستيون اخرين. ومدام ايمان كانت حاب تحكي لنا شويه على الدوبل دبلوماسيون في الانفورماتيك. Effectivement, donc pour la double diplomation avec Polytech Angers, les étudiants en deuxième année, fin de deuxième année, ils peuvent postuler pour la spécialité proposée par Polytech, à savoir SAGI, donc système automatisé et génie informatique. Voilà. En fait, donc la double diplomation a été, donc ça fait 2 ans que nous avons conclu ce partenariat. Et donc, il y a 2 ans, il y a 3 étudiants, en fait, du département informatique qui sont partis. Déjà, donc, cette année, normalement, ils vont avoir leur diplôme en septembre. L'année dernière, donc, il y avait 2 étudiants. Et cette année, il y a une seule étudiante, donc retenue. Bon, ils ont réduit un peu les effectifs à cause du... je pense il y a des... voilà, c'est aussi le Covid qui n'aide pas. Voilà. Et sinon, donc les étudiants en tout cas qui sont partis l'année dernière étaient tous boursiers et cette année aussi. مادام كنت تحب تحكي لنا في الوقت اللي طاع لي كونديسيون تاع انك تبتدي في
بالنسبة للدوبل دبلوماسيون Alors, bon, les conditions, donc au début, on lance un appel à candidature. Donc, selon le nombre de dossiers qu'on reçoit, donc on fait une première sélection sur dossier, à savoir en fait la moyenne générale de la première année et du premier semestre de la deuxième année. En général, l'appel à candidature se passe au mois de mars. Ensuite, il y a des étudiants qui sont retenus sur dossier. Donc, on fait passer des entretiens internes à l'ENI Carthage avec tout un comité constitué des chefs de département, d'enseignants aussi de langue. Donc, parce que justement, donc je reviens à ce que vous avez dit tout à l'heure, en fait, donc déjà, de par la convention, en fait, ils exigent déjà que les étudiants, donc, ils sont pas forcément donc bons techniquement et qui soient les lauréats, mais aussi ils doivent avoir des bonnes compétences donc linguistiques. Et donc ils maîtrisent parfaitement le français et l'anglais. Voilà, donc c'est pour ça que le côté langue est très très important à travailler. Donc ensuite, après, il y a un certain nombre de dossiers suite à l'entretien qui sont envoyés à Polytech Angers pour à leur tour, ils vont passer des entretiens en ligne aux étudiants. Et ils retiennent voilà, le nombre qu'ils ont fixé et qui peut varier chaque année. Merci Madame Aimé, يعطيك الصحة. Sinon les questions dans les clubs là ما فماش سبيسياليتي تدخل فيها في كلوب معين معناتها لي سبيسياليتي الكل يدخلوا في الكلوب الكل وما غير ما نسمي اسامي الكلوب خاطر خايف لا ننسى اما راهم الكل تبارك الله معناها كلهم فيهم خدمة كلهم قاعدين يخدموا تبارك الله عندنا نمبر معناها كبير برشا دي كلوب في لي كارتاج كل مرة قاعدين نحسنوا فيهم وديجا كتحبوا تسالوا معناها حتى اصحابكم اوت نحن معناها واسالوا على نيكارتاج تو يقولوا لكم. Sinon, fais ma question اخر تقولي. Donc en attendant des questions, donc j'aimerais est-ce qu'il y a des questions ou là? تفضل monsieur تفضل ما فهميش. Donc j'aimerais ajouter quelque chose. شنو généralement le sentiment par les étudiants اللي نجحوا في البريبا واللي باش يختاروا جينيرالمون ثما دي ستوديون كي سون ريتيسون وقت اللي يجي قدامهم فيليير نتاع الانفورماتيك يقول لك انا مانيش دوي ولا معناتها جي با ايمي l'algorithmique ولا البيتون اللي قريته في البريبا جو دي كو سا نا ريان افوار ما فما حتى علاقه باللي قريته في الباك ولا في البريبا هذاك ما نجموش نسميوها انفورماتيك ما تنجمش تعرف روحك مغروم ولا دونك لهنا il faut juste se lancer. Le domaine de l'informatique, c'est un domaine qui est très très agréable. خاطر تعمل حاجة وتجربها وتشوفها كيفاش تدور قدامك. معناتها en même temps, c'est vraiment un très bon domaine. N'hésitez pas à vous lancer. علاش خاطر ça vaut le coup. C'est un domaine qui est vraiment absorbé par le marché. كلهم les étudiants informatiques كلهم surtout نحكي على les étudiants par l'Unicartage en connaissance de cause ils sont embauchés directement وفما شكون السنه صحح الكونترا نتاعو قبل ما ياخذ ديبلوم معناتها صحح الكونترا وبدا يخدم من جوان هو بي اف او قبل ما يكمل البي اف او نتاعو قبل ما ياخذ ديبلوم نتاعو. Effectivement, déjà, Haytham, là, de plus en plus de sociétés, ils nous contactent par rapport à ça, pour avoir les contacts de nos étudiants. Ils vont à troisième année, où ils ont les soutenances PFE. Ils voulaient en fait les prendre, mais ils n'ont même pas soutenu leur PFE. Donc, ça fait liste, je معناتها double diplôme. معناتها تعمل كورسوس واحد تقرا بروميير اني في ليني كارتاج ومن بعد تخرج تكمل دوزيام اني بروميير اي دوزيام ومن بعد تخرج تكمل في البوليتيك اونجي وتاخذ الدبلوم تاع بوليتيك اونجي ودبلوم ناسيونال دانجينيور ان انفورماتيك من ليني كارتاج.
Donc, fait Polytech Angers, en fait, c'est 2 ans. 2 ans, oui. 2 années. Bon, sachant qu'il y a la dernière année, il y a le PFE qui est pour un semestre. Donc, pour les PFE à l'étranger, donc on a des PFE fait des grandes entreprises في فرنسا, فما في Société Générale, فما partout dans le monde, فما le Canada, فما حتى في الصين. Donc, c'est très facile aux étudiants de l'Uni Carthage de décrocher des PFE à l'étranger. ميرسي مسيو هيثم خليل أحلام مدام إيمان ميرسي الكل يعطيكم الصحة. جا الوقت نتاع باش تعديو الميكاترونيك. جوست بوان خليفة قبل ما نكملوا بالنسبة للدرنيير كيستيون على لي رونت شوية خلي بارتاجي معاكم رضوين بوبليكاسيون فوالا هكا مدام كمون بارتاجيت. سينو حضرنا نحن بوبليكاسيون فيها لي رونت تاع السبيسياليتي الكل من اللي في معناها من البي سي ولا ام بي ولا بي تي في ال4 عوام الاخرى. فوالا هاني باش نهبطها في ليفينمون توا. وميرسي مسيو هيثم خليل واحلام ميرسي بوكو على البارتيسيباسيون نتاعكم. Merci à vous pour l'invitation et merci pour cette initiative. Pour moi, il n'y a pas un meilleur témoignage de l'activité ou le dynamique de les étudiants de l'Uni Carthage que cette initiative-là. Merci beaucoup. Merci à vous.